siin peapiiskop Heigo Ritsbek rahvusvahelisest pühakatoliku kirikust ja me tahaksime alustada ühte loengute sarja, selles sarjas vaadeldes eriti just varakiriku elu ja mitmeid asjaolusid, mitmesuguseid asju, mis on varakiriku eluga nagu seotud. Ja kõige esimeseks teemaks, mida me täna vaatleksime, oleks liturgia. Või siis täpsemalt, kuidas varakirik pidas Jumala teenistust. Kui me tuleme Apostlite tegude 13. peatüki ja 2. salmi juurde, siis öeldakse, kui Antiokia koguduses oli koos terve hulk inimesi, seal antakse ka loetelus nende nimed meile, siis nad teenisid issandat. Ja siis sel ajal, kui nad teenisid issandat, ütles Jumala püha vaim, et eraldage mulle need konkreetsed inimesed selleks teenistuseks. Ja kui me loeme seda kreeka keeles, siis see sõna issandat teenisid on leitorkontum. Ehk me võiksime tõlkida otseselt siis eesti keelde, et kui nad liturgiat pidasid. See on üks huvitav asi. Antiokia on paik, kus hakati Jeesuse järgijaid esmakordselt nimetama kristlasteks. Ja Antiokia on ka paik, kus antakse meile jumalateenistuse, kristliku jumalateenistuse selline raamistiku sõnavara. Liturgia pidamine. Ja huvitav on see, et seda rõhutatakse just püha vaimu juhtimise võtmes. Kui nad liturgiat pidasid, ütles püha vaim. Samuti kui tuleme Hebra kirja 8. peatüki juurde, siis kõneldakse Jeesuse Kristuse ristitööst ülevama ameti kaudu. Jeesuse Kristuse ristitöö on, ma arvan, midagi taolist, mida me ei suuda ühegi teise termini või sõnaga või ühe teoloogilise sellise arusaamaga ületada. Loomulikult käib selle juurde ka Kristuse ülestõusmine. Aga see ristitöö, seal on öeldud ülevam amet. Jälle kreeka keeles vaatame, mis on see algsõna. Leitorgos. Ülim liturg. See sõna on Uues Testamendis olemas. Täpselt me isegi saame aru, et tolle astu kreeka keeles oli liturgia tähendas seda, et sa tegid mingit tööd, mille tulemust sulle endale polnud vaja, vaid teistele vaja. No ma arvan, et me kõik juba tabame ära. Jeesus läks ristile mitte sellepärast, et temale seda vaja oli, vaid selleks, et meil seda vaja oli. Ja inimestel on tihti nagu sellised kartused selles suhtes. No me teame, et elus on tihti foobiad olemas. On inimesi, kes kardavad kõrgusi, olemas klaustrofoobia. Inimesed, kes kardavad selliseid kitsaid olemisi, sildade kartus, pimeduse kartus. Ja usulisel alal on meil ka oma kartused olemas. No näiteks on, võib öelda, romafoobia. Et kui mõni inimene Rooma katoliku kiriku nime mainib positiivses võtmes, siis mõnel teisel lähevad, nagu öeldakse, juuksed püsti ja põlema kohe. Et see ei saa mingil juhul õige olla. Ja loomulikult on ka neid inimesi, kellele püha vaimutöö on kuidagi vastuvõetamatu. See on siuke karismofoobia. Aga kõik need foobiad annavad meile mingis mõttes sellise negatiivse kogemuse või nad on tulemus isegi negatiivses kogemuses. Me peaksime neist nagu vabaks saama. Nii et kui me tuleksime liturgia juurde, siis me ei saa liturgia kohta öelda, et liturgia on surnud või liturgia on elav. Liturgia on nagu raha. Me võime raha kasutada headeks otstarveteks või väga halbadeks otstarveteks. Liturgia on. Inimesed, kes teevad liturgiat, nad on elavad või nad on surnud. Olen isiklikult osalenud liturgistel jumalateenistustel, mis on tõesti väga elavad. Ja kahjuks ka sellistel teenistustel, mis on tõesti väga surnud. Aga süü ei olnud mitte liturgial, ikka nendel inimestel. Ja sellepärast, kui sa näiteks
omad taskulampi ja sinu taskulamp ei põle. Patarei on läbi. Mis sa siis teed? Viskad taskulambi minema või? No see oleks väga rumal see taskulamp minema visada. Patarei tuleks välja vahetada. Ja taskulamp tervikuna ei ole selles süüdi, et ta ei põle, vaid kui patarei on läbi saanud, siis tuleb patarei välja vahetada. Ja tõepoolest, kui püha vaim ei tee liturgiat elavaks, siis liturgia ei ole elav. Aga kui ta teeb selle elavaks, siis ta on elav. Ja võiksime isegi ütelda, et igasugune jumalateenistuse vorm, ükskõik milline ta ka ei oleks, on oma olemuselt kas siis elav või surnud. Ideaalis me tahaksime näha liturgilist teenistust nagu ühte võimast jõge. Jõel on kaldad, need on sellised tugevad kaldad, kujutame ette sellist mägijõge, kus on sellises kas graniidis või mõnes teises kivis tugevad kaldad ja samas voolab seal läbi väga selline jõuline elav vesi. Ja sellepärast me ei tahaks nagu kummaski loobuda ju. Mis juhtub siis, kui ei ole kaldaid, aga on palju vett? Siis tekib uputus. Ja kui on meil kaldad ja vett ei ole, kunagi olime perega Kanaari saartel ja siis nägime selliseid jõgesid, mis olid kunagi jõed. No seal põhjas olid mingid sitikad ja putukad ja skorpionid ja kõik muud käisid ringi, aga vett ei olnud. Kui me tuleme jumalateenistuse olemuse juurde, siis on väga tähtsaks küsimus, kus on meie juured. Ja loomulikult juured on juutluses judaismis. Miks me teeme jumalateenistust sellisena? See oli mitte nii, et me tulime kokku ja mõtlesime, et no kuidas me siis nüüd teeme, kas me laulame ühe laulu või peame ühe palve või kuuleme koorilaulu või midagi muud. Ei, see ei ole päris selline asi. Ja muidugi koos sellega käib ka siia juurde veel see, et miks me kirikusse läheme. Kas saada teada 7 punkti, kuidas elus edukas olla, 6 punkti, kuidas õnnelikus abielus olla, 5 punkti, kuidas töökaaslaste kästi läbi saada. Noh, need võivad olla päris head nõuanded, aga jumalateenistusel on siiski midagi teistsugust. Jumalateenistus on oma olemuselt midagi teistsugust. Me ei lähe kirikusse, et õnnistatud saada. No loomulikult me saame kirikusse õnnistatud, aga see ei ole mitte eesmärk. Mis on siis olnud jumalateenistuse kese läbi enam kui 2000 aasta? Selleks on olnud armulaud. Mul on väga hea meel, et eesti keeles on see sõna nii imeliselt täpne. Armulaud. Kui olin doktorantuuris, siis mitmete teiste üliõpilaste poole selgitas, kuidas see täpselt see kõlab inglise keeles. Table of Grace. Ütlesid nad, vau, kui täpselt on see termin paika pannud, mida see tegelikult tähendab. Loomulikult me tuleme kokku, kuuleme, mida meile räägitakse, aga kirik ei ole loengusaal. Seal musitseeritakse, aga kirik ei ole kontserdisaal. Ja kõik see, mis on seal head, annab ümbrise sellele väga olulisele keskmele. Kristusega kõige intiimsemalt kokku saada. Tema kutsub meid söömaajale, kus ta ise on söömaaeg. See on inimmõistusega hoomamatu, aga nii see on. Mis asi on jumalateenistus? Võiksime veel küsida. Jumalateenistusel ka me võime jumalateenistuses näha erinevaid lähenemise viisi. Aga kui me tuleme ka judaistliku taustsüsteemi, siis heebrealase jaoks oli täiesti vastuvõetamatu, et jumalateenistuses me teenime Jumalat ainult ühe meelega või 2 meelega. Tänapäeval on läinud mitmed kirikud sinna, et on jätnud nagu need
mõned meeled hoopis kõrvale. On jäänud alles ainult kuulmine või kuulamine. Aga jumalateenistuses on kõik meeled olemas. Nägemine, kuulmine, kompimine, haistmine. Kõik meie meeled teenivad Jumalat ja kõikide meeltega me teenime Jumalat. Kogu oma ihuga. Ja sellepärast ongi jumalateenistusel viiruk ja palju veel muud, mis esimesel hetkel tekib kohe küsimus, et miks me siis need asjad sinna oleme ka võtnud. Välistel asjadel on väga suur tähendus. Mõnikord me mõtleme, et aga kõik, mis on meie südames, et see on ju nii oluline, et kas on välist, et väliselt on need asjad nii väga olulised siis. No ma ei tea, kui me kutsutakse presidendi vastuvõtule, siis katkiste teksapükste ja mingi T-särgiga me sinna ei läheks lihtsalt. See ei ole korrektne. Kui me läheme matusele, siis me näeme, seal inimesed on mustas värvis. Kui me läheme laulatusele, näeme, kus on pruutpaar, siis pruut on tavaliselt valges kleidis ja looriga. Meil on olemas isegi viisakus. Mehed teevad naistele uksed lahti ja igast muud asjad. Miks me siis neid kõiki asju järgime? Kas Kristus ei ole meid vabastanud kõigest sellest? Asi on selles, et kui me tuleme jumalateenistuse juurde, siis jumalateenistus ei ole põhinev mitte mingisugusel tundel, kuigi ka tunnetel on suur tähtsus ja koht, vaid jumalateenistus põhineb sellel, mida me siis usume. Ja sellepärast näiteks jumalateenistus on väga tähtsal kohal usutunnistus. Jeesus Kristus läks Golgata ristile ja maksis meie võla. Me tunnistame jumalateenistuses, kes on Jumal, mis ta on teinud ja siis me vastame sellele. Vastame oma armastusega, vastame Jumalale sellega, et teeme seda, mis ta meilt ootab. Ja siis jumalateenistuse kõrghetkel või sellel kõige tähtsamal hetkel me osaleme sellel taevasel söömaajal. See on siis, me sööme ja joome koos Kristusega ja Kristus on ise nii selle söömaaja isand kui ka see söömaaeg ise. Ja sellepärast ma arvan, et jumalateenistus alati on kristotsentriline ja liturgis jumalateenistus on eriti see väga suure tähendusega, et ka kolmainsuslik tõde tuleks esile. See tähendab, me teenime Isa, Poja läbi Püha Vaimu käes.